Bonjour, bonsoir, chers Guinéens, chers compatriotes. On a mis la force, non, dit non. Je vous salue, je vous informe juste ce qui se passe au palais Mohamed V. Comme vous savez, Mamadi no anndi, miɗo tawa e ko joɗɗini mo, miɗo tawa e ko jonni ɓe laawol fii attaquegol Alpha Condé. Meɗen tawa. Quand je vous dis, il y a beaucoup de mes amis là-bas, il y a beaucoup de mes amis que je faisais beaucoup de choses avant de quitter. Voilà, goreeɓe an no ton, ɓe mi naɓidi, ɓe mi gollidi. Voilà, parce que je ne minata ko min tigi itti Alpha Condé, mais miɗo tawa. Miɗo tawa parce que la dénonciation et information, par rapport à l'information, miɗo tawa e ko jonni ɓe laawol fii delotugol Alpha Condé le 5 septembre 2021. En no anndi ɗon non, yo Allah waɗu taw barki e jeunesse de l'action. Yo Allah waɗu barki e jeunesse on Labe. Labe, yo Allah waɗu barki e mo on jeunesse ɓe Labe. Jeunesse de l'axe, yo Allah waɗu barki e mo on. Yo Allah waɗu barki e Fuuta Jallo fof. Haray mi weltanike jamaa on nootagol force vivant. Jamaa on weltanaama, salminaama. Fewndo ka mi yewtata on ɗo, ka palais Mohamed V. Si ça continue comme ça, dans 3 jours, 4 jours, 5 jours, ils vont prendre Mamadi Doumbouya. J'ai reçu l'information directement là-bas. Il y a des approchés, yimɓe wonɓe takko, takko, takko Mamadi. On anndi toujours, e si ɓe waɗde réunion entre maɓɓe, entre Idi Amin, Bala Samoura e Amara, si ɓe waɗde réunion ton ka palais, no woodi militaire ɓe darotooɓe ɗon, aynuɓe Doumbouya. Mi innata non Doumbouya ko o woni lan jonnde information, o nanngu ɓe fof o wara. Himo anndi kadi ɓen ɗon, surtout ɓe wonɓe takko makko, c'est des vrais commandos. Et himo anndi pour l'arrêter, c'est pas facile. Parce que c'est des amis de Spartacus et des amis de Baba Bari. C'est les gens fidèles de Baba Bari et des gens fidèles de Spartacus. Et vous savez, aujourd'hui, si on nani Doumbouya, ko Spartacus e Baba Bari. Kamɓe jogii sécurité Doumbouya on. On faami, parce que o faalano addude Rwandais ɓe, fii ko ayna mo, mais ils n'ont pas bien formé. Je vous dis, il y a plus de 50 personnes garduɓe Doumbouya tawɓe, c'est de vrais, vrais, vrais commandos. C'est les vrais commandos. C'est de bien formés. Ɗum ɗo mi ɗaynta on. Min na force spéciale fof. Min woodi aynuɓe Doumbouya, c'est de vrais commandos. Ça, je vous assure. Voilà. E ka palais hannde, manifestation on laatike. Ɓe faalanooka yo manifestation on yo laato. Ɓe faalanooka manifestation on yo waɗu. Ɓe sikkaano de waɗay, ɓe hoolaaki kadi waɗay. Ɓe nodditi ɓe nayo ka palais ton e militaire ɓe goo, ɓe mi si faalaaka situde innde muɗum. E woodi militaire jo, mo mi woltaa ɗo innde mum, yewtuɗo ɗon Mamadi Doumbouya, yo organise élection ji ɗin plus vite que possible, o yaha. Ɓe ƴetta ko ɓe ƴetti kon, ɓe wujji ko ɓe wujji kon. Ɓe organise élection ji ɗin plus vite possible, o noddita leader ɓe ɓen, ɓe waɗa dialogue, ɓe organise élection ji ɗin plus vite. Accee mi waɗa heña fii yo mi wata mi neeɓu ɗo. Ɓe organise élection ji ɗin, heña o yaha. Idi Amin wi'i non, ɗum waawataa waɗde. Il faut que Mamadi Doumbouya jooɗo. Parce que kamɓe ko Allah addi ɓe ɗon, e ko ko ɓe faalanoo kadi waɗde, ɓe watta erreur du passé ko feƴƴunoo kon, accitugol pouvoir on jonna civil. Sifa ko Sékouba Konaté waɗi kon. Idi Amin haali ɗum. Ɓay Idi Amin haali ɗum, Doumbouya directement wi'i yo fermo. Direct. C'est la première fois Doumbouya no sonkande Idi Amin. C'est la première fois hannde Doumbouya no sonkande Idi Amin. C'est la première fois. E hari haa hannde o osaali fewtutugol e oya sonkana mo directement face à face. C'est la première fois. Hannde Mamadi Doumbouya no niidini e walleede, himo niidini e support. You know, supportugol mo ngol wonnaa wallugol mo jooɗo ka pouvoir, ko wallugol mo no iwira ɗon élection ji organisé plus vite que possible. Hannde ɓe fewndo ko wonkil makko kin kanko tigi o faala sauvede ka palais. Parce que kanko tigi o yii, o waawataa continuer pouvoir, o waawataa continuer pouvoir devant les jeunesses guinéens. Quand les jeunesses a dit non, c'est non. Les Guinéens, avant tout d'abord, c'est la Guinée. Avant tout d'abord, c'est la Guinée. Mi aroyay on e information ji goo wonɗi kadi feƴƴude. Mi aray kadi mi yewta on. C'est Lamine La Force. God bless America. God bless Guinea. Merci.